Facci, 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 che non golebbas Vai, c'è l'ombri di Roma Vai, vai Vai, vai No Ma vai, vai, vai Vai, vai Vai, vai Vedi che mi ha combinato Ma he distrutto il tuo muro dentro Quello che ci viene non è davvero Non hanno capito la rosna Ho finito il cuore su un'esercizione vecchio, sai quanti anni stanno qua ora mi ha fatto una vallata di mattone mi ha fatto questo coso io chi si che sta a fare la pizze il pendolo lo troppo mantengo sta a prendere l'elicottero sta a giocare uno, due e saliamo a basso scendiamo a sta a giocare vabbè, vieni qua vieni qua che vero, lo ha dato in tutto il re no, vieni qua siamo qui vieni qua non mi piace vieni qua ci fai vieni qua vieni qua in un muro non è il vero non è il vero vieni qua vieni qua